Si esco da sti cancelli Quarchi no la dà Perché ogni volta che veniamo qua e guardi là? Perché penso che su Gordo Scott mi era cascato male da morto Io sto con quei bravi ragazzi adesso Ah Mario, ma l'appuntamento non è là a piazzare Garibaldi Scusa ma Carlo Ma scusa si, fai sempre così Ma guarda, ma non vuoi fare ferita con me? Sto a guarda là, no Penso che su Gordo Scott mi era cascato male Stavo con quei bravi ragazzi Questo è l'amico mio Raccontagli a lui questa storia di Gordo Scott Ma gli hai ricontato? No Stai ricontato Questa è Pugile, dai raccontagli Stavo a fare un film e si chiamava Buffalo Bill E non erano poter far vedere Eravamo io e Gordo Scott i protagonisti Tutti i giorni che erano scassati Durava 15 giorni E tutte le sere non a fare la doccia Mi trovavo i ritimi di braccia Dico sai ho detto Ma questo mi menace per davvero tu e sai Mi menace per davvero questo Oh, che sto Se vuoi fare botte io sto qua Ora sei che io barfò Che sa Dio Chi ti capisce? Parla romano Perché io parlo solo romano Hanno chiamato l'interprete Senti se questo mi fa botte per davvero Io non vado a casa Ho chiesto sempre Questo mi mena per davvero Mi menava per davvero Oh, lo so E quello dice vabbè ok Davanti alla macchina da presa Che avrai io da chiamarmi in strutale E mi dico oh Franco Fantà Per favore Non fa botte So tutto Già sei tutto Allora lo sai Fammi mena subito a me Mi facciano i disegni Diciamo ma lascia perdere Questa ha vinto il quanto Torno America di medio massimo Non fa per te Mi ha detto oh Ma che devi fare Franco Fantà Fammi mena prima Ma che no Come copione Quattro cazzotti lui E due dei Quattro cazzotti lui E due dei Ma ha detto Hai capito? Che tra di due Erano italiani come me E tu va bene va Se mettiamo davanti Alla macchina da presa Come se mettiamo davanti Mi tira quattro cazzotti E li paro tutti e quattro L'ho finto col destro Un passo Mi parte con un gancio Si sta in bocca Mi casca per te Era come Gesù Cristo Ah boia Anfame arsete Arsete Anfame Agarnuto Arsate